Хакас Республиканың устағ-пастааның пу наада ирткен чыылиинда город аймахтарның ӧрттең тоғыр кӱрезерге паза суғ улуғ килзе, арачылағ тоғыстарына тимненістеңер чоох парған. Пу чылда чазыларда хуруғ от кӧйгені 60 азыра хати таныхталған. Анзы пылтырғызынаң тиңнестірзе, ікі хати кӧп. Турчадаң республикада ӧрттең хорғыстығ режим чарлалар. Сигіс муниципалитеттің тимненізі сыныхтал парды: Халды, Боград, Шыра паза Орджоникидзе аймахтары. Республикада тик ниместең хорылыс полыбысса, арачылағ тоғыстарына 280 азыра техника сығарға тимде. Улуғ хайығ ідӧк суғ тазарына салылча, дамбалар сыныхталча. Республикада оларның тиксі узуны 230-ча километр. Пу кӱннерде хайзы орыннарда ӧнетін кізілер тоғынып пастирлар. Пістің пар кізі, ол тоғынча хоостыра управление инженерных защит, Гольцман Иван Адамович. Аның обязанности кірче, кӱннің кӧрче иртен иирде суғдың оңдайын, информация пирілче сельсоветсер, единый диспетчерский службаға. Ну и анаң піс уже пілчебіс, хайди, хаҷан, хайди реагировать, ну, полызарға. Асхыс аал чӧбінің суғдаң кӱрезер тимненізі пу ла кӱннерде сыныхталды. 2015 чылда Асхыс суғның чарларын тыдып, 1 километр дамба пӱдірілген. Ол суғның оң чарындағы тураларны арачылирға кирек полған. Че чылығ пасталарынаң хайзы чирлер суға кір парғаннар. Пір тура олтырыхта тур халған. Чурт ээзіне чол чӧрізі чабыл чӧрібіскен. Ағаа полызығ сурап, аал чӧбінзер айланарға киліскен. Сыныхтағ кӧзіткен. Суғ читіре чабылбинчатхан шлюзтаң сығара сапча. Пу проблеманың ӱчӱн паслалғабыс письмо Управление инженерных защит эксплуатирующий организацияларға, да, Валерий Матвеевич Доможаковха. Оларнаң хада согласовали прай тоғысты. Пістің пу выходнойларда тоғынған бригада, пістің техника, пір грузовой автомобиль полған, экскаватор привлечённый тоғынған. И пу задвижканы, шлюзты чабысхабыс. Ам кӧрінер хайди, то есть кірер суғ, кірбес, пока кӧрінминче, суғ парбинча. Пу наада Асхыс аймааның сағыбаан сайлардаң тоғыр кӱресчең комиссияның тестегі чыылии ирт парды. Анда полған на муниципальный пӧдіктегі чонға сағба пирҷең тиріглернің тоғызы сыныхталған. Паза кирек полза, чонны кӧзіріп, ӱр нимес тус чуртатчаң орыннар кӧріл парған. Ідӧк тоғыс пірігістерінең хада пірге тоғынар оңдайлары ӱзӱрілген.